မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ JDC အမင်းနေပါကျွန်တော်တို့ဒီ JDC Angular ဆိုတဲ့ channel အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ recording စီပေါ့နော် Angular နဲ့ပတ်သက်တဲ့ recording ဟိုဒီသင်နေခဲ့ကြတာပြီးခဲ့တဲ့ခေါက်တုန်းကတော့ကျွန်တော် dependency injection အကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ဟိုပြောပြီးသွားပါပြီပေါ့နော်ဟိုနောက်ပိုင်းဟိုတတိယပြီးတော့မှပြောချင်ရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ channel မှာသွားပါဦးလေအဲ့ playlist တွေမှာကျွန်တော်တို့ set ပြီးသင်တာပေါ့နော်ဟို DI နဲ့ပတ်သက်ပြီးဒါလေးတော့နည်းနည်းသိကြလို့ရစေထပ်သင်တာပေါ့အခုတော့နောက်ထပ် playlist တစ်ခုအတွက် form ဆိုတော့ Angular forms တစ်ခုကျွန်တော်တို့ playlist တစ်ခုကိုစာပြီးသင်ကြတာပေါ့ဟုတ်ပြီကျွန်တော်တို့ဒီ form ဆိုတာကျွန်တော် web app တစ်ခုကိုရေးပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် form ဆိုတာမဖြစ်မနေရေးရတဲ့ဒီမဖြစ်မနေရေးဖို့လိုတဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်တယ်ပေါ့နော် form ဆို component တွေပေါ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ user ကြီးကနေပြီးတော့မှ input ကိုကျွန်တော်လက်ခံယူခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ form ဆိုကနေပြီးတော့မှ user ကြီးကနေပြီးတော့ name လား phone number လားပါလား email လား user input တွေကိုကျွန်တော်လက်ခံယူလို့ရတယ်ပေါ့နော်Angular မှာလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ form တွေကိုဒီ user တွေက input တွေကိုလက်ခံဖို့အတွက်ဒီ form တွေကိုလေးတစ်ခုသုံးပြနိုင်အောင်သူ့မှာ module တွေကိုပြင်ပေးထားတယ်ဗျာကျွန်တော်တို့ရေးလို့ရအောင်ပေါ့နော်အခြေခံအားဖြင့်တော့ဗျာနှစ်ခုရှိတယ်ဗျာအဲ့ဒါတွေကဘာလဲဆိုတော့ဒီဟို channel driven form ဆိုတဲ့ပုံစံနဲ့ဒီ relative form ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးကိုသူတို့ပြင်ပေးထားတယ်ပေါ့နော်ဟို template driven form နှစ်မျိုးစလုံးကိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီသူ့ရဲ့ requirements နဲ့သူကျွန်တော်ရေးလို့ရပါတယ်ပထမဆုံးကျွန်တော်တို့ template driven form စာရင်းစာရအောင်ပေါ့နော် template driven form ဆိုတာဘာလဲလို့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် form ကိုရေးလိုက်တော့ template driven form ဆိုရေးလိုက်တယ်ရေးလိုက်ပြီဆိုတော့အဲ့ form ဆဲမှာရှိတဲ့ဒီ input တွေကိုဟိုစကြဘာဆို form ဆဲမှာပါတဲ့ tempo တွေ values တွေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ model data ကြီးကိုကျွန်တော်ထုတ်ယူခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဟိုအလွယ်တကူသုံးလို့ရအောင်ပြင်ဆင်ပေးထားတဲ့ module ပဲဖြစ်တယ်ကျွန်တော် project ထဲမှာကျွန်တော် project ကျွန်တော် application ထဲမှာ form module ကိုထည့်လိုက်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော် form တစ်ခုရေးလိုက်ပြီဆိုရင်အဲ့ဒီမှာအဲ့ form ထဲမှာရှိတဲ့ values တွေကိုကျွန်တော်ကအဲ့လိုထုတ်ယူလို့ရတယ် form ထဲမှာ input တွေပါတယ် input တွေ value တွေပေါ့နော်အဲ့လိုလုပ်ဖို့အတွက်ကိုသူကဘာနဲ့လုပ်ပေးနိုင်လဲဆိုတော့ဟို directives တွေကြိုရေးထားပေးတယ်ဗျာအဲ့ directives တွေသူသူ့ရဲ့ directives ရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြီးကဘာလဲဆိုတော့ ng form ဆိုတဲ့ directive ရှိတယ် ng model ဆိုတဲ့ directive ရှိတယ်ng model group ဆိုတဲ့ directive ရှိတယ်ပေါ့နော်အဲသူတို့တွေကိုကျွန်တော်တို့ကပြန်ပြီးတော့မှအသုံးချလို့ရတယ်အသုံးပြန်ပြီးသုံးပြလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပြီတော့ဆိုကျွန်တော်တို့ template ဒီကောင်လေးကိုမရေးခင်ကျွန်တော်တို့ဒီ template driven form တွေမှာကျွန်တော်တို့ပထမအဆုံးဒီ hello ပေါ့နော် hello လေးတော့တခုတော့ကျွန်တော်ရေးကြည့်လိုက်အောင်ဗျာ okay project sound sound အောင်ဗျာ engineer ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော် project sound ပဲ form template template driven form တောင်းရင်ကျွန်တော်နာမည် now relative form လေးလာအောင်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီထဲမှာ form template လို့ပဲပေးလိုက်မှာပေါ့နော်skip test true ပေါ့နော် skip test true ဆိုတော့ဟိုကျွန်တော်ဒီမှာ test case တွေပါလေရေးမှာမဟုတ်လေစမ်းရုံပဲဆိုတော့ test ကို true လုပ်လိုက်လို့ပေါ့ inline style style ရောလေကျွန်တော်တို့က true inline ပဲလုပ်လိုက်အောင်ဟို css file တစ်ခု component တစ်ခု css file တစ်ခုမလုပ်တော့ဘူးပေါ့နော်ဒီမှာ css ဘာသုံးကောင်းလို့လားဘာသုံးကောင်းလဲ project sound လို့စဉ်းစားထားလိုက်အောင် routing ထည့်ထားလိုက်ပါဗျာပြီးမှပြန်ပြန်လေးရတယ် CSS မှာဗျာ bootstrap ဆိုလဲ file ထွက်နေပြီဆိုတော့သူလည်းသုံးကြည့်တယ်တေးဝင်ရလဲအဆင်ပြေတေးဝင်သုံးအောင်တေးဝင်သုံးအောင်ဟိုတေးဝင်လေးအတန်းကြောက်တော့အောင်တေးဝင်လေးသုံးအောင်အဲဟုတ်ပြီကျွန်တော်ဒီ project sound လို့ပြီးသွားပြီဗောနော် project sound လို့ပြီးသွားပြီဆိုတော့ရှင် of ကျွန်တော် CD form template ကိုကျွန်တော်ဝင်လိုက်အောင် okay VS Code နဲ့တော့ဖွင့်တာဖွင့်တော့ဗျာလောလောဆယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ tailwind ဆိုကျွန်တော်တို့ဒီ angular project တွေကိုထည့်ကြည့်လိုက်အောင်เนาะအဲ tailwind css ဆို angular project တွေကိုထည့်မယ်ဆိုရင် ngx ဆိုပြီးတော့မှာ angular cli နဲ့ကျွန်တော်တို့ထည့်လို့ရပါတယ် ngx tailwind ဆို tailwind ဆိုကျွန်တော်ထည့်တယ်အဲဒါဆိုသူက tailwind css ကိုကျွန်တော် angular project တွေကိုထည့်ဖို့အတွက်ရေးပြီးတာရှိပါတယ်ဗျာ tailwind 2.2.1 ကိုသုံးမလားသုံးမယ်ဗောနော် ngx tailwind 2.2.1 ကိုသုံးမယ်ဆိုကျွန်တော်ထည့်ပြလိုက်တယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ CSS သုံးမလားသုံးမယ်လို့အန်တရွေးတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ aspect ratio လို့ form ဆိုသူရဲ့ဒီ plugin ရှိကျွန်တော် form plugin သုံးမယ်လို့ရေးတယ် okay install လုပ်ပါမယ်နော်အဲဒါတော့ CSS ကို install လုပ်နေပြီးသွားပါပြီပြီးသွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ code VS Code နဲ့ကျွန်တော်တို့ဖွင့်ကြည့်လိုက်အောင် VS Code ကိုဖွင့်လိုက်ရအောင်ရှင်ရှင်โอเคဒါရီပါလေဘောနဟုတ်ပြီ app ရောက်လေဘောနကျွန်တော်ဒီမှာ
ma c'è un config spy, ok? Ma c'è un CSS di vale, vale. Ma c'è un CSS di vale, vale. Ma c'è un CSS di vale, vale. Ma c'è un CSS di vale, ok, da se in genere tutto con range la yao, via, range la yao. Terminal, new terminal, ma. And this stuff. To combine lo, oh, ma, vanno c'è un debug console, genere te la yao, no? Create debug console Chrome, so. As you all, ma, genere di non mi ha, lo pire, no? Di non mi ha. Ok. Down with the combine only data. What not general launch PWSN? Or do you want to combine all the random PWSN general to you? Hallelujah. Combine all the little mabe. Okay, PWSN general range. Yeah. Download Angular, to scaffolding of the template, the parallel. General Dema, General D. J. Mawana. Tips of Vido Ma, General Newman. Tips of General Tikuji Layao. To your class, marginal container, J. Wen, General Dome. Container, margin X go, General Auto Dome. Betting or top, betting top, billy, betting top, which in Rua Tower Shill of Bilago. So the container could not be like a Biro Martima H1, so Biro Martino, template TEMPLET, template form, so generally they are. And that template driven forms, she is not the young general, okay, you might try like you want to the H1 or general class, so Biro Ma, why you know me? Form size in GGN, you want THT Tesco, THT Tesco 3XL, or general be like the video, the FON, FON default, bold, bold, you like the being uppercase be like the video, ma, THT Tesco, general red, test red, general be like the oya, conia, what a, to my color, I live up with them, okay, template form, so you like, what a, okay. The all my general solution, not the cool general tip to cool general gym, tip to cool year, to your class go general margin top go general six top year, you don't want to a great video. Oh, two in CSS is gone. I want to try and create columns to not cool general beat honey, you know, beat honey is a beat idea. And even my general tip to cool lame, or tip to cool tell lame, you know. Tip ma Glasgow general border pime biro ma rounded ko LG log pi lai de wala PORG ya border color ko general gray GRUI oh blue chan log pi lai de wala. So we cannot be GR, yeah. Betting of four of BD, what? Betting of four of BD, Biro Matu, marginal gap, tail, GAP gap, go, general. Six of BD. Now, cook, general agent, development found to cook, development, the cook, you know, the cook, yala, we saw, daro, demand, general, demand. H3 so we don't mark FORM forms, what are forms? The forms my legend or class tailor on class go to me, what are class my demo Tesco LG lobby, what are oh, Peter my uppercase go to no down like it. Peter my margin bots go to no room for lobby time. Okay, general form so Piavo Jabona, forms of Piavo General D, layout the general in China, wow, D. Almado General Rabale solution. General values, I found him and she values, general teaching of values.
values found and three values which are being captured to the G carnival. Found it could generate a generation to the chamber, but it's all the way to the general G. But tomorrow's on ya, generally angular forms or template driven forms of domains or generally the module ever, generally applications and a module. Or dependency, generally import standard tabular, angular form module, general import of Bulure. And app module, general just inputs a tema, general that tema, form modules, general tail. Form module, tail is on it, generally, she like the forms of Emma. So angular, now grammar, found good jimmy, so that was your demon found video. General found good jimmy is on it. Found good elections, not good matua. I found time to go. Oh, found object to go to South BY. I found object go. NG forms in a minute general access piano. NG forms in a minute. Tima general mind forms of general GG mind form. One imagine so your ma. Tima NG FOR and forms of general. Oh, NG forms. I mean, not good matter. Found object you to solve it, and you like found object, temporary driven found object you, and you found the manager. I could imagine you later found direct found temp tactical year, the noble machine found object go general up in minima, the engine found the look very much at the time. So, to my general pre so you know, general pre day, my owner, valuable is all mind form, so look very well, so general values, so general you. Values of you, if you don't want to go to the Dima, values of you don't get you. A general doesn't you, I'm about Gmail. Object of me, on a font to be your object. To your values of general teaching, or to go on general JSON pipe and JSON, and we're not even part of JSON pipe with general branch team. Object of Gmail, to determine values of machine. Okay, machine. Jumping in general Dima, forms, what? Anti forms are general don't like. Hobby, general demand solution, the cook general set what you are. Two dimensional import taking you, the form seven general, the tones and diamond import taking you. Tips of general period, LAVE level, form seven your time, general demand names of taking, form seven name taking you. A demand import political taking, INP input to your placeholders model, general ENT engine name. I tell you about general that UI or general in Gion. The forms of UI, general Jai, you know, general D or CSS or the PMPM. So to class Tayong, class, Matu block with margin top, general one beta, you know, margin top one beta, our UND rounded, two rounded look, I know, margin block be like a margin top of one beta, two rounded be kind of pin to width, general, full. So go general or inline elements or general block element beyond like only block long up page like with go page you shall like you margin double one piece of bay like corner little rounded look and also general forms little yeah I mean given found them a general element to go tail like but tail like be mainly to map to move beyond one another bomb and beyond the forms of forms to four times in bama me out yeah. General, I found the found object table, general, the inputs elements, to your model to your table, and the or general one table, and the models are general table, derivatives of domain table. So, general, and the models of table, and the models of general table. Here we go. To my inner design, the found system, or the heart, general domain. And I download our balance or engine model chimes with that two gun, name a balloon meow, name a Tima chimes. If engine model is used within the form tech, form tech, my engine model chair, to my names or name attributes of power one, to any names attribute to our model name in it, plus you don't video. So, what you want to names are chair. Names. And the name will be there, or not input name or name will be there. So general UI mean jiao okay di ma general di ma inputs ma name ku tie lai dan ne di nok kwe ma shi ye ng model object tie wo jano name so le di ng form object tie wo ng model object ku wa yau la name so jano di ma jano di da lo pe ji me oh pa pa lo pe ji me aku jano jano myo sa ni ya ya jano namuna pe tu na ma ma pe da cha lo so yo ni yo na a lo pa pa lo pe lai yo so bo na hobby ก็นูนาชีโลชินอะชินอะเราตื่นน่ะไปเปียวนะคุณเอาไปใส่มาเปียวจิตอเนี่ยๆที่เปียวขึ้นมาเลยวะเนาะ
OK, adesso di mai parlo di lei. Mi mai, di mai, non da male. OK, non c'è un'altra cosa, Piero. Non c'è un'altra cosa, forse invece c'è un'altra cosa, dopo più mi sono leo. Here we go. Forse invece c'è un'altra cosa, di mai. PHON, forse, name solo c'è un forse video. Email specie, EMEIA. Email, to email, on a name, tell you what you know, email, Johnny, to phone, tell Johnny. Tell Johnny. Okay, enter phones. Enter email. Tell me the title. And we could, too much is on there, general detail is on here. Okay, Dima, do ye the engine models party name parties in that one? Two to one is our general do ya, you know? So Java Zubia, general Dima, Pietanaga, general components in a chain of young template, Dima, general Lulu Yare, so that one. Dima general, the class lead to the owner, class of your margin bots, so general, or two lobby, four lobby like the one. A class margin bots go to general four lobby. Tu è Alma, è un canale, no? Trovo in un quadro. Tu vedi la folla video, la cui design sense moment di Vitalia, no? Ti immagino che sia un nome solution, eh? Genero di ma, papa, so io ho una phone number. Ti dai, sono tre values, e non ho direct set l'opinion, se c'è un'altra email, sa? Gmail. com. Ok. General template driven form series, general Yang simply out here. No, but look on this general form object sound like this and not going to form object 20 to any form ng forms and form group object in 20. A form group there will general part of it means ng model so we general take like on it. The template my general derivatives they will use to me ng models are take like on it. So I found so the input zero attached to be nine. Ti già tu guarda, ma lo vuoi, so tu names, immagino, non è meri, pita che vuoi. Ma già mi già, general di mandane, a phone, o general group fai bisogno, so la cambo le sci, o no? Di conio general group fai bisogno, so general di ma field set. Di una cu, general grouping fai bisogno. Grouping fai bisogno, so la cambo le sci. จำเป็นที่จะว่าเรื่องยูไอเนี่ยบางอย่างตัวนั้นคือจะเอากรุ๊ปอินพุตไปที่ตรงนี้ส่วนเองจีมาร์บีแอนจีโมเดลกรุ๊ปแอนจีโมเดลกรุ๊ปส่วนจะเอาไปอะไรกันวะนะแอนจีโมเดลกรุ๊ปมาจะเอาหน้าไม่ไปเอาหน้าไม่ไปอะไรกันแล้วแอดเดรสจะเอาไปอะไรแอดเดรสจะเอาไปตัวแอนจีโมเดลกรุ๊ปแอดเดรสส่วนจะเอาไปอะไรกันส่วนเองถ้าบาร์เลสเอาอินพุตเสียตัวโมเดลรูปยังไม่กรุ๊ปอินพุตไปอะไร ฉันนึกสักหน่อยนะที่ได้อินพุตสิเวนจิโมเดลอันจิโมเดลส่วนที่ท้าไปอะไรเดี๋ยวเชนออกมาแล้วที่กองนี้อ่ะพอที่เลยสักหน่อยตัวที่ฟอนเซ่ก็ที่เป็นฟอนเซ่มาตัวตัวเอลิเมนต์สิ่งนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยตัวก็ทับไปแล้วมากรุ๊ปยิ่งพยายามพูดเจนเนสส่วนเองอันจิโมเดลกรุ๊ปนั่นตัวเวนี่เนี่ยจัดเจนมาทำอะไรเจนมาอันจิโมเดลกรุ๊ปส่วนที่โน้ตไปเลยอัดเดรสส่วนที่อะไรเช่นตัวอันจิโมเดลกรุ๊ปกรุ๊ปยิ่งพยายามพูดอย่างโอเ
ကျွန်တော်ဒီတစ်ခေါက်ကတော့ကျွန်တော် hello template driven form ဖြစ်ပါတယ်ဗောနော်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် JDC ကနည်းနည်းဖြစ်ပါတယ်ဗျာ